Tsiono ngamdéfilé mbapvi. Tsiono le djidji lahatru la Fumbuni lirenge wanazidjana wazingamanyiha he maesha masongefu yalo ho masiwani. Ntsina widzi na uhalalisha. Ntsina widzi na uhalalisha. Shele. Wanazidjana ikao etaabu iwareme, tasawari, okaya, wakantsi hata kwatsi wena maesha harumwa e Komori yahatru, omhono uwashindi, wende webe mbuzi. Hada waiba ze mbuzi, omdjini wahatru wa Fumbuni, mdjwayezi wahatru wa Hembadjini, ngwadjihisio na révolution yo zingara wagamate owedzi. Owedzi wa mbuzi woka wana famille, woshinda wahime, wambe mtsipvuwe emwidzi wahatru, mtsimpvwesheo. Owedzi wa mali za daula. Walona majumba na konti za djaya heze mali za daula. Wawo ngwaona wana na wanawashe, ngwaona wana na famille, zohima zidailiye owedzi wahiba ze mali za daula, walone majumba na izo. Tsikusudi baada naona ze habari zinu, nipvehe message inu harimwa le djidji lahatru, omdjwayezi wa Hembadjini. Waelewe daraja yokaya, mwidzi mwidzi. Yahiba ze mali za mdji, wo widzi. Yahiba ze mali za daula, wo widzi. Yahiba ze mali za, yahiba embuzi, wo mwidzi. Yahiba le paka, wo mwidzi. Yahiba hata ze daraja zontsi. Kayi waswili daraja yokaya ngaridjao ribadjini warenga, wanda warenga le paka harimwa eshamba sha fulani, yasimbuha, harimwa daraja yokaya yasimbuhe hata yahundre énergie yende yalime hata ya patiente. Hata daraja ukaya pvwapvire mezi na mezi, pvwadje mnyandro pvipvala, mnyandro pvipvala pvwabuhe mndru ulo na nvuu, ulo msubuti mchichirivu, yadje yayunguwe. Leo, ikaya ngaridjihisio wachichirivu, wosubuti rime rihabili, wandru ikao ngwafanyo zinu, leo, nane udjo subuti hagabili, harapva ze mali za daula, harenge hadjineemesha, na mrambiye société yaho wandru ikao ngwao harumwa ze mali za, harumwa ze dhwamana za daula. Itsoka uyontsi, yokaya nguko harumwa dhwamana za daula, harumwa mezi 6 mumono haeza dara mdarideni. Ye société iyo hairithi na mbaba hahe, ze mbuzi zakana mbaba hahe, e société iyo hairithi na mdjomba hahe, omwamala wakana mdjomba hahe, e société iyo izo manyahuli, yarenga zitarahani, samahani. Izo nde ze mali za daula, yenda yazirenga pvala yaziwamia, zimtsongo, zimbwahitswa. Wandru wawo harimwa midji hatru ngwawo, wandru wawo ngwaremwao kotsi. Wandru wawo harimwa midji hatru ngwawo, wendo buha mndru nguzambo, ngapvwadjo hanyonga za ufamii na unduhuze, wadjuwe pvanu wake djumo rensulte, ba pvala ngaridao wadjomba hawo. Leo ola mwana mshe wa fulani, ya pvaho wili, yatrilwe mafwankowa, eheli bo wa midji hatru mdjwa mtsotso mafwankowa, myatriya mndru yende yahiba paka, myatriya mndru yende yahiba mbuzi, myatriya mndru yadhuba yahiba dhahabu, nde namna mafwankowa ndala wayo wayo, yabidi yatsotso atrilwe yahiba ze mali za daula. Yahiba ze mali za daula wo nde ufanyo krimu ndziro harumwa daraja uka wo nde utsongezo, emnaidjana ola, yabidi yatulile hikma. Wo nde utsongeze mnaidjana ola, yabidi yatulile hikma yahahe harumwa daraja, yatsutulilia ho mavu twamaya ulio anirempoze wao, emashababi wake mavu twamaya. Kwezi hata kwezi. Yo nde risala yahangu naka muhimu nipvehe. Nambe zanu zinzirenge muda. Ekaya ngamhalalisha owidzi na mrentsi, owedzi wao wake wado djitembelea, mrizimbizeo si ridjoka pvanu rido zamba. Heni prix idjo ka urenda djisitso djo hapvanu rido zamba. Uka ewe ngo wamiyo tsi haki. Urenge ze mali za dola huzamia, tsi ndjema. Ze mali izo ye lycée ya daula, ngiyo pvala ngedjo mole yao, harimwa mdala hadhwa, urenge ze dhwamana za daula, ngawe na madara mdari deni, tsi haki. Tsi haki ze dhwamana ulo nizo kaya ngo umole twaifa we djineemesha, tsi haki ngaridjo pvanu rido zamba. Izo ngarizambao nyi wandru wa midji, mdaza Silence Radio ngamriono kasi maadui. Halafu leo wone ya imposer wende yahibe mbuzi. Ya imposer wende yahibe le paka, he omavutwa maya. Yaone ngasi harimwa dunia ya mtsudjo hawa, yaani nda ila ramba o technologie, mtsudjo hawa. E dunia inu shababi, ngwandzo yaone zilo harimwa e dunia, yatsidjisika nge, yaani hafermewa daraja, yokaya ngutsoona ze mpado, bahi harimwa hashe sima, shashilo Komori, uka hula ndo isimani. Pvala ngutsoona mpado nne, hakazwa toli au magaba, yakazwa pvo dju, katsushinda yafusa yaone zilo ho mbinguni, epvwa wala nuru, epvwa wala nyora, e ula mwezi ndo uwalao. Ono. Epvenge, shababi nge muhimu, harimwa daraja uka ngwe imposewa, harimwa daraja ya mawasiliano madziro, mongwe mwe mawasiliano madziro yalo ho masiwani, kapvatsi dje Komori harimwa mawasiliano madziro. E shababi wo ngwe imposewa harimwa daraja heliyo. Na ye ngwandzo, yaani, ngwandzo yatamani, yaone ze habari zilo harimwa e dunia. Harimwa e daraja ya mtsudjo hawa iliyo. Yokaya ngotso kantsi mbapvi hanu pvwadzima huono e dunia. Huiono wazi. E shababi wo ngwandzo yaenshi sawa ne shababi ulio Ulaya. Uhundro hazi hafanya. Ne shababi ulio Ulaya. Uhundro nafasi tsa zila ya ukaya hundre daraja, ukaya ngusahilishiwa ne ntsi inu harimwa daraja utsoka, yatsoka namba mieshi. Heni mbapvi hanu ridjo kana mawasiliano. Ono. Heni mbapvi hanu ridjo kaya. Sha mawasiliano pvala yatso udunga, yatso utrende yaridi ya udungu, e mawasiliano. E shababi wo ngwandzo yaone daraja ukaya pvahi yatsidjihisi ukaya pvala nge harimwa karne, eze karne zapvira, za wakati wahe mabonde, no wakati wandru wakandzi ha waraka. Idha hadharati indana, na iwaswili. Ngasi wakati yokaya e technologie ngiyo nkodeni, e technologie ngiyo matsoni, e shababi uwo ngwandzo yaenshi. Na hasamiziwa, bala hata zilambi zimremao yendo ama ngwandzo adjitamke, nguremwa risasi za mizinga haulwa hafu. Kwezi hata kwezi wandru wana midji. Oui, c'est bien, yokaya, eni mndru djofanya ushamfu, harimwa daraja, tsi kiasi yokaya bo shababi, wende wahibe ele paka, wende wahibe mbuzi. Yahe mdjomba haho waswili daraja pvala ndo mbapvi hanu apvaha yafanya sport. Nguro hende pvala afanya tsi kiasi. Oui, tsi kiasi bo mndru wa mdji yokaya ngodjo pvanu ukondane ndopvi, ukondane shababi yenda hiba mbuzi, mdjomba hahe yaiba ze mali za daula, mdjomba hahe yaiba ze mali za mdji, yarenge adjineemesha, badala ukaya sahilishe harimwa daraja ukaya ngohimo umreme kotsi. Wo utswayi ngarimwambiaoni. Tsi kiasi yokaya leo pvanu mndru wa famille, nde udjokana famille ngwamdjo kudjwa mkena mabwidzi ya daula wo mndru warema kotsi. Sha ola ya imposer wende yahibe mbuzi. Ola imposer wende yahibe le kuntiko. Ili yende yahuze, yahukaze, yahibe nazi, yende yakaze djando dju, yahundre yatswangi, ya rali ntsanu na rali ntsanu hata, yahundre mawasiliano, ili yawaswili daraja ka, e mawasiliano yala, yadje yadjiwaswilishe daraja kaya, yaone zilo harimwa e dunia, tsi kiasi, yokaya leo bo mndru wa mdji ngodjo kahima wambe ngokondane. E shababi, ya imposewa yende yafanye nayi za tumba mpaka, e mndru wa mdji, mdjomba hahe, yahiba ze mali za daula, uhibo ze mali za mdji, yawaswili daraja ukaya pvo leo ngapvwadjo buha famille, wadore makotsi. Mndru atsinivumbulie mdjomba hangu nayi, mndru atsinivumbulie, mndru atsinivumbulie tsi dji ndopvi nayi, mndru atsinivumbulie ngarilaaniyo bo mdji wa Fumbuni ze tabia mfanyao harimwa e midji inu, harimwa daraja ukaya pvo ye uibo. Udjo hima dénoncewa, ndola shababi, yaani yahisa tamaya, harimwa daraja ya udziro ikao, nguremwa maesha ngao masongefu, maesha ngao madhalilifu, harimwa daraja hapambanyiwa. E shababi wadjiwaswilisha daraja haono katsina mahala hopulia. Ono. E imani yahe yapvo ilo ntsashi, yadube yafanye tabia mbi, ya tabia mbi hama ndizo, oui. Hakiri wa dénoncer. Sha ritsi dénoncer wibo mbuzi, rirantsi ye wibo ze mali za daula, ya imposer e shababi ola, yende yafanye o ushamfu ula. Pvo randzao ridénoncer. Owedzi wanu ripvonese owade, na randise hosoni mwa mdjomba, yaani, yaona zindji, yaona usumbufu, harumwa daraja e Komori isouffre. E Komori isouffre harumwa daraja enda mnyo, e mdjomba wo haziono, harumwa ne mkolo, e mdjomba wo haziono, harumishiha nayi ne mkolo, leo rilio, wandru yoka ngatsi huru rabidi, ridjimise harumwa daraja ukaya ridjihande mafura hatru, ngwadja we profiter, e faiblesse ilio ho masiwani ho yerenga ze mali zo hila. Izo ngapvo wananyashe, izo ngapvo wenyi famille, izo ngapvo wadjuwa wedja pvanu, we mtsini pvumbulia mdjomba wangu nayi. No, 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 utsipvumbue mdjomba wangu nayi, beswa wadjuwa ka ngu nyonyo. No, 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 karina udjuwa ra accepter ze ndrongo izo. Karina udjuwa ra accepter ze ndrongo izo, rangu laani yo widzi, utsilaani e wibo le paka, ono, hulaani e wibo e mbuzi, hulaani wendo pvala hebiye télé, hulaani wendo pvala hebiye dhahabu, hurantsi kabisa wibo ze mali za daula, we imposer o shababi uwo uke widzi, uke mabwidzi. Ono. Hurema kotsi e mdjomba uwo, ya wasuli daraja. We imposer shababi yake mwidzi, yo mbapvi yo uona afiki. Ayi, ngapvadjo djo uka mwidzi yakena uzalendo, na mwidzi yakena uzale mwi, ba oyi mwidzi masikini. Uka oyi mwidzi enda yahiba mbuzi, apvo oyi mwidzi masikini, wo ngudjo djuwa ya wasulishiwa daraja, ukaya, ngaridjo djuwa rimlaani, rende ramtie mafwankowa, rimbahe wili, rimpve mapvale. Shahiri mwiya belu walo yapvo nyanganya oze mali za daula. Wazirengao, wawo ngwadjo hala wasahare na subaiya, watrilwa amfu na mavushe mema, watrilwa harimwa ze ntsingo zao waremwa madjaliko, no remwa masama. Sha ola yahiba embuzi, wo ngudjo remwa nkengele, ono. Na makapuka, wo uyo hamba unafiki. Na mlamuhe bo wandru wa midji kanga mwamba ukwela mwandzo mzihire wo wade wo bapvo kamtsuzihira. Shababi wo katsina ndrongo yadjo uzira, ani ho utabifu ikao, nguono hosoni mwe Komori iyo. Maesha ya songefu, masongefu yeka ngono walo munu rifanyo hazi maesha ya songa ko yadjo hamba wandru kao, wakati yapvo kwatsina hata, ngo hama wandru watrilwa harimwa esima. Watsuwona ntsa, watsuwona koyo, watsuwona pvo dju. Sha wasamiziwa pvala. Eshababi wo ngwandzo yani yahundre eri. Yawone zilio harimwa edunia. Sawa ne shababi ulio harimwa edunia. Shababi ulio Afrika. Yasahilishiwa na maesha ani tsala harimwa daraja ukaya. Kamemu ngushindo haono mbapvi mawasiliano yalio mahafifu. Shababi wakati nazifanya ona ngasi harimwa génération, ikao ze génération zinu nge bidi yo riconsulte harimwa, ridjo djo harimwa zeno zidjiri harimwa internet. Katsina hata nafasi ya mali, katsina hata nafasi ya mawasiliano. Shababi wo ngudjo ka udjafikira, ende ni kaka na udjafikira mbi. Ono? Shababi wo ngudjo ka udjafikira, ende ni kaka na ka udjafikira mbi, wanadamu pia ze imani katsi sawa. Ngapvo wandru kao ze imani zahao zisimama, zitulilia. Ngapvo wandru kao ze imani zahao, o dziro ikao ngoremao ye dunia. O dziro ikao ngoremao le twaifa. O dziro ikao ngoremao haswa nde Komori yahatru. Wo shababi mtsahe, shababi udjo tulilia hikima hahe yake, kepvo Mngu djuwe imani yahe ibaki. Wina rilaani wandru warenda oze na izinu. Tsi nde mwidzi wa mbuzi bahi, tsi nde mwidzi bo wa Fumbuni. Tsi nde mwidzi wa mbuzi bahi, nane mwidzi wa mali za daula. Wo nde rabidi rimlaani kabisa, uka wo nde ya utsongo, yani ya incite eshababi ya wasuli daraja ya upeu hama nda uwo. Heli mwadjo mwapvatsa watoto wala. Mwawatiya mafwankowa, mwawasisa hondziani, mwawapvaha wili, ndeli Belu na Asumani, na wandru wontsi pia mabwidzi ya daula, wabidi wapvahwa, wabidi watrilwa mafwankowa, wabidi wa wandru wao ibidi waonesiwa daraja yokaya no, pvanu nyi nde mwatsongeza eshababi yatso usimama ye hikima yahahe. Hi? Kamrantsi. Amdjo para mwana masha mwini, ote. Ono. Kamrantsi mtsidja mrenge masimu yarende mtsana. Ba nyi na ndrabo nyi nde msaidishao, nyi nde msahilishao widzi uwo. Harimwa emidji yahatru, kamtsuandza rilele mawatwani harimwa emidji yahatru. Eka ngarandzao rilele mawatwani ya ngwao ngawe mdjini, ngono mali za mdji zinyonywa. Badala ukaya uime uwasuli daraja, ripvirilie mali za mali zila ili ziwasuli daraja zipvayo wana midji. Ili omdji uke harimwa hifadhwi. Ngo udjo leo ukadamize. Wala wamiya ze mali za mdji, ili watsidénoncer ba wola nde nduzangu, wola nde djau, wola nde djau. Nkoma, e shababi mu mdjini ho udjoka utulilia hikima hahe. Ani, keka dungu mwendo hama nduwo kashe, wola hashindi hende yaibi ze mali za mdji. Mimi ya shondjo shinda ya urengo ze mali za mdji hila, ngena mna mbuzi tsola, mwendo pvala nde na yarenge mna mbuzi yola. Ono? Ye mwendo pvala na pele pakala. Ono? Yapvo ngarandzo zeno zindzi pvoneje. Koma leo ridjuwa uka ngaridjoka wandru wanu ngo wasulo daraja ze shenya belu, no wandru wontsi piya humrani iho. Ngwarengo ze mali za ntsi. Za daula wehile heli wandzao. Ngwadjao midjini hatru badala uka rizimaniye. Badala uka rikoze. Sha ngari warengo rewatriya amfu, no watriya sare na subaiya, no waremeya mabora, no wapvanga. Badala uka riwalaani. Koma leo ye mshababi ulo yapvo ulo mdhalilifu utsiona tamaya, utsiona ndo nkatsi mpado za mbaziza. Ani, ngono le bingu lila, sha pvala selonda yo pvala magaba ya toli na magaba ya baki pvala mbaziza. Katsona hata, eba pvanu pvawala nuru, eba pvanu pvawala nyora, eba unu mwezi. Izo katsundro wakati yoka yadjo yapvimise heli zeno kaongizo. Hwesimani, e mwana mkomori yatrilwa, shababi mkomori yatrilwa. Kwezi hata kwezi. Yo nde risala hangu. Naka muhimu nipvehe, baada naona e video itourneo, usoni mwa wanashe watru, ikao ho mdjini Fumbuni, wawatriya ntsahaya, wawatriya mafwankowa, na mabolebole wawaremeyao, bawe bimbuzi, na mbuka ya wi, ya hukuma, yahe mwanantsi, djana ika gungu. Le gungu ilo, lo udjo uremewa mndru wa siasa mwidzi. Le gungu ilo, lo udjo uremewa mndru wa siasa violeur. Le gungu ilo, lo udjo uremewa mndru wa siasa urengo wananashe, ye wafanya tabia ndziro, badala kaya wanike bahati, yo kaya ilimu zao wazundre mradi. Wadja warengo wanashe hatru, no wananashe hatru. Ngowanikao droit de canapé, harimwa daraja no bora, ila ilimu ye mwana yandja shioni ya isoma, yahundre tanamfu yahao. Izo nganyi yapvo ngamzionao, ngwadjao midjini mwe warema makotsi, badala uka riwalaani, uka wanu ngwendo kinyume no usilamu déjà. Hata mpaka ndapvo, kaitsoka ya ari heza ledji, ngaritsaho samaha, kaitsoka ya e message hatru inu, karidjashinda raiwaswilisha pvala pvahanu yabidi yende, rombo Mnyezi Mungu, rihundre wakati yokaya, rishinde, ridjitekeleze ha ukweli, ili e mwanantsi yaelewe, tsivumbua o mdji mtukufu hatru wa Fumbuni pvanu, hukaya zanu wazidjiri Fumbuni, kaitsoka yao wananyasi wa djamalifu wa Fumbuni, ngwadjo hishiye message inu, waelewe nayi, mtsielewe nayi. Yo message naka ugénéraliser o mdji, aye midji yahe Komori yontsi pia, harimwa daraja, sha imana navumbua Fumbuni, ndapvo kaya zeno leo zidjiri harimwa o mdji wa Fumbuni, djapvo djana zadjiri mahala hundrwadji. Arombo Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu yarinike taufiki, Mnyezi Mungu yarinike swarafa ndjema, zoshinda ridjiswarifu, heni mdzima dasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Shukran.